ليش قاعد جهتنا بالمؤسسة الكشافة التونسية. مرحبا. مرحبا بكم ومرحبا بكل مستمعين يعيشك. ما جيتش وحدك، معك أندري لامبير. مرحبا. Bonjour. Bonjour. Bienvenue chez nous à Radio Med. Merci de m'avoir invité. ميرسي بوكو. دونك باش نحكيو على البارتناريا ما بينات لاسوسياسيون، ونحكيو زاده معك انت زاده مدام امال على البارتناريا هذايا والاوبجيكتيف نتاع سورتو كي نحكيو على الصغيرات و معناتها تعاملهم. واحنا نعرفوا ديما الكشافه ان تعامل برشا مع الصغيرات هذوما، سورتو انه فك التاثير في انه فما انكادرومون كبير برشا من اللي هما صغار. مبادئ الكشافه نعرفوها الناس الكل، وحاجه جديده هذيا. بالنسبه للبارتناريا هذه سي حاجه جديده، صارت اول بارتناريا في الجمهوريه التونسيه، بدات مع جهه نابل فيما يخص الكود دو لا روت، انه قيناه ضروري في تونس. حبينا نبداوه بجهه نابل مع الكشافه التونسيه على حسب الدورات اللي باش يخيموا بحذانا. الدوره الاولى اللي هي انطلقت نهار 8 جويليا، ومن بعد الدوره الثانيه تليها نهار 18 جويليا تنطلق، والدوره الثالثه اللي هي تنطلق يوم 29 جويليا. الافواج اللي جايتنا لجهه نابل من كامل تراب الجمهوريه التونسيه باش تكون متعامله مع الاسوسياسيون هذه، وباش نكونوا ان شاء الله سوتونير على الاسوسياسيون هذه في ليزاكتيفيتي اللي باش يعملوها، وبالطبيعه ديما الحمله التحسيسيه تكون فايده لوليداتنا. L'importance du code de la route pour l'enfant, monsieur Lambert. L'importance du code de la route, c'est très simple. Je pense qu'un enfant, dès le plus jeune âge, doit savoir que l'espace routier est très dangereux. À l'âge de 4 ans déjà, on peut leur apprendre ce qui est permis, ce qui est autorisé, tout simplement en leur faisant reconnaître les couleurs du vert, qui veut dire je peux, et le rouge, qui veut dire que c'est interdit. Leur faire connaître quoi? Également distinguer la droite de la gauche. Au travers de petites vidéos, eh bien, leur montrer quels sont les dangers. Et ensuite, à partir de 7 ans, tout simplement leur apprendre les règles élémentaires pour se promener, pour se déplacer dans l'espace routier. دونك لهنا معناتها يحكي مسيو لامبير اللي مهم برشا معناتها الصغار انهم يفهموا معناتها الكود، يفهموا انهم فما معناتها سيركوي اللي يصير في الكياس وفي الفير ولا في روج، معناتها يعرفوا باللي فيديو باللي فلاير بالحاجات هذوما ينجموا يتبني عليهم ويتعلموها. دونك لهنا نحكيو على لاسوسياسيون مسيو لامبير. Oui. Les activités. Les activités de l'association. Depuis plus de 10 ans, je défends le droit des enfants, l'éducation des enfants. Je reviens du Sénégal, là où j'ai une association également, où je défends le droit des enfants, que l'on appelle talibés, qui sont battus à mort s'ils ne ramènent pas 300 francs ou 500 francs à leur marabout. Et je continuerai d'ici également. Et ici, j'ai choisi pourquoi j'ai choisi de faire une piste d'éducation routière. C'est tout simplement que je viens d'une grande maison qui s'appelle la Gendarmerie nationale en France. Et en France, ce programme, il est inscrit dans les écoles. Ah, d'accord. دونك لهنا معناتها نحكيو على معناتها السيستم هذا، وكانه فما لاسوسياسيون اللي كانت في السنغال، وهذا التعامل من عندك انت قبل، وكيفاش انه داخل في المنظومه التربويه. دونك لهنا وكانه مهم برشا انه اليوم نحكيو على السلامه المروريه معناتها لهنا في تونس، وقت نحكيو سورتو على الصغار. نعرفوا اللي معهد نحكيو لهنا على انه السلامه المروريه مهمه برشا معناتها عند الصغيرات، سورتو حتى في المدارس. بالنسبه للسلامه المروريه هي مهمه برشا صحيح في المجال التربوي. نبداوه بديناه في الكشافه، النجم يتواصل في المدارس في الليسيات، كيف حتى ليزاكتيفيتي هذيا راهي ماهيش ديستيني للصغار كهو، زاد للكبار. وسامه خاطر عندنا برنامج للقاده، خاطر القاده هما اللي باش ياثروا الصغيرات هذوكم. دونك مع لاسوسياسيون تاع دو لونفون بور لونفون باش تكون ان شاء الله ليزاكتيفيتي
اكتيفيتي ديستيني لاي اج لاي عمر باش يكون معناتها الحمله التحسيسيه هذه تكون وصلت 100%. معناتها حتى الصغار والكبار معناتها مهم برشا الصغار الكبار مهم برشا معناتها علاش نخسروا في اللي بارون اللي نلقاو معناتها برشا صغيرات تلقاهم خاطر الصغير معناتها يشوف الكبير هو قدوه ديجا. اي بيان سور يشوف انه القايد هذاك قدوه نتاعو. دونك كيف عندنا ديزاكتيفيتي موجهه للصغيرات فما ديزاكتيفيتي موجهه للقاده زي. Monsieur Lambert, les objectifs de cette journée, l'association, le partenariat. C'est pas une journée, parce que ce centre que l'on crée, c'est un centre qui va durer dans le temps. Ah d'accord. C'est pas une activité, je dirais festive, où les enfants vont venir pour s'amuser. Les enfants vont venir chez nous pour apprendre. Et ce centre est ouvert à tout public. Il va fonctionner pendant la période estivale avec tous les enfants qui seront sur Nabeul et aux alentours. Et nous allons inviter également les enfants des touristes qui seront ici dans les hôtels. Pourquoi ? Parce que ça va permettre tout simplement aux enfants étrangers de venir échanger avec des petits Tunisiens, d'échanger leur Facebook, d'échanger leur adresse et de pouvoir correspondre par la suite pour échanger sur leur pays et sur la Tunisie. Je vois devant vous les livres, les flyers. Parle-moi. Les flyers, je vous ai dit tout à l'heure que nous allons inviter les petits touristes, les enfants de touristes étrangers. Donc le code de la route qui est réalisé et qui est ici, il est en 6 langues. 6 langues. Il est en arabe, il est en français, il est en italien, il est en espagnol, il est en allemand et en anglais. En anglais. Donc il y a 6 langues, il est terminé, il est là. Et nous allons tout simplement demander aux enfants d'apprendre le code de la route. On va leur faire passer un test code, comme toute personne qui passe le permis de conduire. Ils vont passer le code et à l'issue du code, ils viendront faire la pratique sur la piste d'éducation routière pour recevoir un petit permis enfant avec leur photo dessus. Et ce sera le cadeau de la Tunisie aux petits-enfants qui viennent de l'étranger. داكور. خليك كلمة الختام مدام أمال. بالنسبة لكلمة الختام أنا نشكر الأسوسياسيون هذه مادام عندها البلوس لتونس. نحب شكر خاص للأسوسياسيون هذه وإن شاء الله بالتوفيق للجميع. شكرا لك مدام أمال. شكرا لك بارك الله فيك. Merci beaucoup monsieur Lambert pour l'invitation. Merci beaucoup pour les objectifs pour cette association. Merci beaucoup. Et j'espère qu'on se reverra et vous viendrez nous voir sur le terrain pour faire un tout petit reportage et montrer ce que nous sommes en train de réaliser. ان شاء الله يكون عندنا روبورتاج بالطبيعه وانترفيو سور التيران سورتو كي نحكيو على بالنسبه للصغيرات والكود هذا بالنسبه وتحيه للعباد سورتو الكبار اللي يسمعوا فينا توا كاسيسو روحكم في اثنين. نعرفوا برشا امبوتياج نعرفوا اللي في الكياسات توا فما سيركولاسيون فما الناس كل ماشيه البحوره دونك وسعوا بالكم سيسو روحكم في اثنين وطريق السلامه للجميع.